Jadi na ria. Ria ini meuleude ureueng pujoe, ha. Jadi maksud nyan masalah pujoe lé gob ngon hana pujoe lé gob, bak urusan laén. Nyan urusan gob. Tapi pujoe-pujoe, hana pujoe, hana galak. Penting nyoe na keubatang buet. Hana keubatang buet. Beda buet, beda buet, ya. Jadi nyan harus hati-hati boleh buat. Ka ria, rawan ria. Jadi ria nyan beutôi dunia tu, nah. Jadi bèk peulôp, tuwèh Nabi, bèk peulôp amal dunia keu dalam amal akhirat. Nyan, nyan, nyan. Dan nyoe nyang jabuet biasa. Contoh amal akhirat jabuet. Peulôp lam jabuet manfaat dunia. Bak babah jak buet, iteupeue lé gob jak buet, teugeudi maté, keu gob syahid. Alhamdulillah, tuwah that jimaté nan jak buet. Padahai lam ulèe nyan peulaén. Allah nyang leubeh teupeue, malaikat. Beudôh malaikat teupeue nyang mé-mé bak Allah, ya. Teupeue bak Allah. Saksi malaikat, kamoe beusaksi nyoe tiga nyoe maté lam buet, ya Allah. Syahid tadi, ya. Tu ureueng gagah, ya Allah, ha. Gagah kuat teupeue. Maka, ha, daya, ya. Lôn geupeu-peu nyang na lam até. Keuneuk masalah nyan, ya. Nyan keuh jeuet muak geumoe baru, ha. Inoe, Pak Kayém, pih, oleh inoe kana channel YouTube, oleh bisnis nyan. Oleh geupèh nyan sama cit lah. Sama cit. Meunyoe polé geupèh, berarti ya cit. Meunyoe polé geupèh. Subscribe. Meunyoe polé keu PR, keu dakwah. Masalah kemampuan, masalah. Latih nyan beutôi-beutôi ikhlas lam Allah. Sehingga bukti jih, watèe hana tamong péng, hana ré. Tetap. Walaupun hana tamong péng, walaupun hana pengikut, tetap berjalan, ha. Nyan meusti dakwah. Oh, masalah tamong péng, nyan rezeki Allah hantam. Jadi nyan nyang teupeue nyan droe nyoe, boh nyang teupeue. Nyang ék peugah nyan pih droe, ha. Makanya beuhati-hati nyan Nabi peugah. Ha.